hai norong boskango belaikhana kha khamjanai kok matui ma phaika tamni hingkangke cherai khoroksa yang nugui mankana bini iyar tabuk bisia 2-3 bosor hayangano belaikhano tabuk sak hamyang jak naide Joshua Molsom hnai ang yang kisak koinai naide phunuklabono iko naide makhango tiurma high court ma khlaiei manjagui tongkha tabuk bono tabuk thik jibiwat langna nai tongo chini Joshua Molsom no tongmuno lukorok norok bono nugui tongkhangke je manman norok skino norok nugui tongkhana number a jaga norok kisa chubalaidi uile tamka sagari আমার তো Ajir na kan তারপর 3 বছর কাই খা মানে Amo to je serani sini among tong mani ani to kucu greble je je mil je mo to kre apa ne ang tabok hai nu dokter telangka na bini tabuk je od rugi mani koi bosor ngi tongkha amo asai ni simine 3 bosor ka u asai pro ne asai puru asai pro ne 3 bosor ka mane o godnau kisa bosor ke payo tabok 3 bosor ka boni rogina oh rugi manja mata rugi manja doktor okle tam sapuilom norok phunu আমরা তো ডক্টর সামানিং খা তো হামত ro nai sa kha to ang to rang bibag to kure kha ba ang thangmali ang pai kha tabok jara ne ang to thangmai ang kha rang pai sakri ni bagai angke opsop ang khata rang puisa kerin bagai phunu mali bagai ata nung malia tabuk norok lukurong chuba chungnang tongtana lukuro ni ang kisa jotono ko jaw ang lukuro song kisa misaro kha to ang doktor phunu mano ani thani to kuchu kre koi bosor ka bini boni to 3 bosor ka 3 bosor yang te kisa phunungai do yang phunung bono kisa phunung gadi Kenapa ini? yang phunung di do na di ko ekdum to trawo abo belekhano cherai chikon sasa hari ingke chingchini bukhuk chonjanana chupmama hai chini o kuya basa jweha mol somno buchung palkhe chubalayano je mansak chung bini bagai chubalayano norok nugui tongkhana number tai skin a jaga norok chubadi bono tabuk thik jibiwat langnai tini jibiwat langphano bini treatment khlaimana maya saimania tam ningka ke bini rang puisa kerini bagai bo thik tini sudo phunungane bagai simin langnai bosgang salo o chraino tripurao operation dok khlaimana mania abo belaikhano wana ma singcha omsuk chrayo tabuk bini naidi sak hamya klaijak nadi ang ta kisa pane yang hala do nadi ko do ekdom to trawo susah Saya ni nama susah saya nama susah saya pun saimia na saya Saya pun yang botor robong hangke norok obno nugui tong hangke norok kisa je manmani chubalai di phaidengke chung borong no je manchak chung buskango borong bagai chung bataleno hangke norok no ang skino number nai tai QR code ni je kori ruano norok a jaga thangai je manchak chubalai di hambai tabuk bonot langsnai jibiwo Joshua Molsom kola 3 year ni cherai nadi kisa phunuk labu ko belaikhano cost tongjagi tongka tabuk tomung norok nugui tongkhangke jeman mani khoksa he khongni he chubalai di